我第一局可能被对方冲得很凶吧，然后没有说去把那种被就是一些对方的情况可能缓解一下，然后在第二局第三局我们俩还是从头开始然后想第一局的事情了，然后把第二局第三局的每一分专业都做好就好了。Yang pertama memang agak ini ya, agak depres sama lawannya dan mereka juga ngikutin tempo lawannya banget. Dan yang di kedua ketiga mereka gak mau mikirin yang pertama, mereka keep going sama yang selanjutnya. Dan ya udah fokus ke setiap poin aja, tetap setiap poin. Lagi? Dua kali kan tercap di game kedua sama itu apa yang mereka pikirkan sih sebenarnya bisa sampai balikin jadi red for the kemenangan. Cuman dia pesan to like benar. Ketinggalan terus ketinggalan. Jadi bisa ngejar.拼每一个球嘛，然后到关键分的时候就要去敢打，就是打出我们自己的特点就可以了。OK, yang kedua ketiga mereka fokusin untuk ini sih ganti strategi, mereka mau ngambil fokus bola ya, bukan fokus bola aja, apa ngambil setiap bolanya gitu, dan supaya mereka bisa take control di situ. Pokoknya setiap poin aja diambil sebisa mungkin dan gak mikirin yang pertamanya. Yes. 你们觉得你们有没有这边然后进入奥运会？就是你们如果在女双上做完，表现的都不错。顺其自然嘛，然后也不要就是把球打完。Yeah, mereka go with the flow aja sih, jadi nggak gitu dan. Mereka pun tadi sempat udah bilang kayak mereka nggak pernah ngitungin untuk poin-poinnya gitu, jadi ya udah jalanin aja. Nah, lagi? Lihat impresinya buat main di Istora dan teman-teman mereka. Jadi, Istora sama yang Singapore ya, sama Guangzhou. Bagus sekali. Yes, itu yang semuanya yang siang. 其他都没问题。Kecuali kalau misalnya pas lagi ngelawan tuan rumah ya, mungkin agak pasti pressure-nya lebih. Tapi kalau enggak, okay banget. Ada lagi? Yang besok apa yang selalu yang kita? Yang saya ingin tahu adalah, anda suka apa? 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 Anda suka apa?就是在这边你最喜欢的食物啊，东西食物还是那个？为什么你们喜欢来印尼？印尼这样是吧？对，印尼有什么特点啊？或是这个伊索拉特别印象深刻？对，东西。观众，audience-nya yang luar biasa. Ada lagi gak? Ada lagi? Enggak? Oke, kita. Thank you.